Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Siz ATR telekanalını seyir etesiz ve efirde Yırla sazım programması. Bugün sentâbrniñ biri, televideniye saası içün bu, elbette, yañı mevsim ve asılında bugünki yayınımız bir çoq yañı şeylernen bağlı olacaq. Belki siz şimdi körersiz, birinciden, Bizde yañı bir studiya, yañı dekoratsiyalar peyda oldı. Ekinciden, bizde bugün premyera, yañı bir icracı bizlernen beraberlikte ve büyük memnüniyetlik ile sizge taqdim etmege isteyim, Aysel hanım Baliç bugün Yırla sazım programmasında ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl, Cemil ağa Karikov, endi biz yayınlarımızda ayttıq, Türkiyede Cemil Qırımlı aytalar ve biz de endi öyle aytacaqmız. Mına böyle biraz yañı şekilde bugün biz efirge çıqamız, qıymetli dostlar, ve ümüt etem, yayınımızda yañğırağan yır ve nağmeler sizge yañı teessüratlar, yañı duyğular ve yañı neşeler qoşarlar. İşte, Cemil ağa, siz taptıñız Ayselni ya da Aysel sizni taptı? Nasıl oldı bu? Aslı da nasıl oldı? Birinci kere men Ayselni bir qaç yıl evel Bağçasarayda kördim, festivalde ve onıñ sesini pek begendim. Lâkin o zaman imkân olmadı laf etmeye. Niayet, bir yıl evel Aysel qorantanen köçti Aqmeçitke, Qırıma ve biz tanış oldıq. Ve inşalla Ayselniñ icadiy yolu mında endi, Qırımda muvafaqiyetli olur, men ümüt etem. Çünki Ayselni pek çoq çalğıcılar Orta Asiyada bileler. O, estrada olsun, caz olsun, öyle bir nümüneler icra etti büyük ustalıqnen. O zaman Aysel kelgen edi qırımtatar künlerine, e, Bağçasaray şeerinde ve Uzbekistanda yaşay edi. Şimdi ise Aysel mında köçti tolusınen. Aysel, bu yañı tecribe Cemil ağanen beraberlikte, Cemil ağa ayttı, caz, klassik eserler. Endi bu yañı tecribe nasıl oldı işte? Yahşı oldı. Siz oñaytlı duyasız özüñizni? Men begendim. Birinciden, men bek begenem bu türküni. Ekinciden, balalıqtan anam çala edi. Eşitken edim. Aldıq işte. Şu Yaltadan aqqında aytsa. Ebet, şu Yaltadan milletimiz pek yahşı bu türküni bile ve pek çoq variantlar bu türkün bar. Biz de cesürlendik, bir variantnı köstermek ister edik. Lâkin bir daa şeyni qoşmaq ister edim, elbette, o tecribe, estrada olsun, caz olsun, lâkin, ebet, Elbette, temelni bilmek kerek. Ve niayet Aysel de o qararğa keldi. Farq bar demek, e? Elbet, Estrada, caz yöneliş ve Elbet. milliy. Ve büyüktir bu farq. Farqı büyüktir. Lâkin men tevsiye ete edim, bizim genç icracılarğa, elbette, halq muzıkanı ögrenmek kerek. O temel. Ve bugün endi Ayselniñ icrasında Şu Yaltadan yırı yañğıracaq, qıymetli dostlar. Biz epimiz bilemiz Ayselni, böyle Cemil ağa aytqanı kibi, ziyadece caz, klassik eserlerinde. Keliñiz, pek meraqlı, bugün diñleyik endi yañı bir taraftan, Şu Yaltadan belli halq yırı Aysel Baliçniñ icrasında. Şu Yaltadan taş yükledim. Kerçekten de güzel bir yır, qıymetli dostlar, ve Aysel özü yañı bir renk qoştı bu yırğa. Cemil ağa, siz ayttıñız, yırnıñ bir qaç variantları bar, e, bu bu yırnıñ. Elbet, elbet. Bu bağlamanı biz eki kere tekrarlaymız, lâkin farqlı da variant bar. Ve ezgin, yani melodiyasında da biraz farqlılıq bar. Pek temeli böyle lirik yır, yırlarından. Ve men aytmağa isteyim, qıymetli dostlar, siziñ sevgen yareleriñiz, insanlarıñız daima siziñ yanıñızda olsun. Cemil ağa, nevbette bizde aşıq muzıkasından bir nümüne olacaq. Asılda, söz kelimi, yaqında, işte, bizim ansamblimiz beraberlikte bulundıq Kezlev şeerinde. Ve anda Aşıq Umerniñ eykeli yanında böyle aşıq aqşamları aytayıqmı, aşıq Böyle qonuşması keçti. Ve bu aqta bir qaç söz, işte, ğaliba bu tedbir endi çoq yıllar devamında ötkerile. Elbet, onuncı kere bu tedbir oldı. Ve bizlerni de, sağ olsunlar, teşkilâtçılar bizlerni çağırdılar ve biz bir qaç tane nümüne çaldıq. Bu nümünelerin arasında, elbette, eñ meşur türk aşıqnıñ, Aşıq Veyselniñ eserleri de yañğıradı. Bugün de Aysel hanım öz repertuarına aldı pek meşur bir nümüneni, eserni, Uzun ince bir yoldayım. Ne aytmaq mülkün, bu yırnıñ bir qaç tane variantları bar. Ondan da ğayrı, estrada yıldızları da, atta olar, Estradağa da çevirdiler. Atta olar da öz repertuarına bu yırnı Aldar. Misal olaraq Tarkan da. Aha, Tarkan da icra ete. Elbet. Pek meraqlı. Aysel hanım, ya siz ne içün bu yırnı seçtiñiz? Begenem, bek begenem. Bu sözler bek filosofik, menimce. Begenem. Ve, Cemil ağa, bugün bizde böyle ince, ince saz taqımı aslında aytalar. Elbet, elbet. Bugün, işte, men Uzun sap bağlamada çalacam ve menim arqadaşlarım maña eşlik yapacaqlar, santur çalacaq, keman çalacaq, yani kemane çalacaq ve vurmalı çalğı alet, bendir. Daa bir qaç söz qoşmaq ister edim. Elbet, Aysel birinci kere bizim teleyanımızda iştirak ete, lâkin, inşalla, ileride, elbette, biz onı çağıracamız ve Büyük bir programmanı azırlacamız, inşallah. Elbette, böyle istidatnen faydalanmaq kerek, bu şübesiz. Şimdi ise, qıymetli dostlar, keliñiz, ziyadece aytmaq güzeldir, menimce, diñlemek daa güzel. Ve Cemil ağa ayttı, böyle ince saz taqımı özgün şekilinde Uzun ince bir yoldayım, bu aşq eserini diñleyik kene de Aysel Baliçniñ icrasında. Gah ağlaya, gahi güle. Yetişmek içün menzile Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yetişmek içün menzile Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Aşıq muzıkası edi, qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasında Aysel hanımnı biz ozğardıq. Yayınımıznı devam etemiz. Ögümizde daa icracılar olacaq, bizim solistlerimiz. Lâkin ondan evel şimdi bir instrumental kompozitsiya. Cemil ağa, endi men añlağanıma köre, bu kompozitsiyanı siz yazdıñız. Doğrumı? Elbet, öyle oldı ki, çoqtan men istedim bir instrumental şekilde bir eser yazmağa. Aslında, evel ezelden yaza edim. Halqımızda türlü-türlü eglence avalar, dolular ve qonuşma avalar bar. Men de cesürlendim ve bir qonuşma avasını yazdım ve ondan da ğayrı adlandırdım, Büyük onlar qonuşma avası. Cemil ağa, ne içün Büyük onlar? Aslında nasıl oldı, bizim ailemizden babam eñ birinci Qırımğa köçti, tap 1983-te. Ve endi 30 yıl Büyük Onlarda yaşay. Ondan da ğayrı Büyük Onlarda pek çoq qırımtatarlar yaşaylar. Aqiqaten de bir Qırım mekânına çevirildi Büyük Onlar çoqtan. Ve çalğıcılar da çoq anda. Em de adı pek güzel. Elbet. Büyük sözü bar. Büyük Onlar, qıymetli dostlar, Büyük Onlar qonuşması. Endi añlağanıñız kibi, Cemil ağa yazğan eser yaqında yazdıñız, e, Elbet. Cemil ağa? Yaqında yazdıñız ve Yırla sazım programmasında şimdi premyera bizde olacaq. Bu, nasıl aytayım, tek şimdilik instrumental. Öyle fikirler yoqmı bir yırlar yazmağa, Cemil ağa? Belki kelecekte. Ridvan bey, men arada-sırada yazam, türküler de yazam. İnstrumental şekilde de tırışam yazmağa. Ondan da ğayrı, işte, simfonik orkestrniñ, oda orkestri içün, piano ve başqa bir, diger bir çalğı alet içün yazdım. Lâkin, elbette, soñki zamanlarda, ebet, temiz halq muzıkanen oğraşam ve o, elbet, pek çoq vaqıt ala. Şimdi fırsattan faydalanıp, imkân peyda oldı ve aqiqaten de bu fırsattan faydalanıp, işte, yazdım bu ufaq bir instrumental şekilde qonuşmanı. Demek, qıymetli dostlar, Büyük Onlar qonuşması diñleymiz. Yırla sazım programmasında premyera, daa bir kere hatırlatam, ve ATR ansambliniñ icrasında. Demek, qıymetli dostlar, bu premyera edi. Yırla sazım programmasında, asılında, bizim medeniyetimizde aytmağa mümkün, Büyük onlar qonuşması, yañı nağme yañğıradı. Ve bundan evel men vade etken edim, bizim yayınımızda da olacaq solistler, yırcılar. Ve şimdi bizge qoşuldı halqımıznıñ belki eñ sevimli yırcılardan, bizim yayınımızda faal iştirak etken Afize hanım Kasara. Afize hanım, hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Siziñ nevbetiñiz de keldi, Afize hanım, endi bir çoq vaqıt keçti, yaz mevsimi, çoqusı insanlar işte raatlanalar, bir şeyler yapalar. Siz içün nenen belgilendi ya da belgilene daa bu mevsim? Endi birinci, bugün sentâbrniñ birisi endi. Endi işte bu künlerde böyle aytsam olacaq, men bu sene kirdim bizim universitetimize, kultura fakultetine, ebet, zaoçno nesine, bölügine. Şimdi aytayım endi öyle qısqadan, daa Suhumda oquğanda, ekinci kurstan soñ men Tap o zamanlarda tanış olğan edim Cemil beynen de. Meni ta körüştik işte o zaman. İ ekinci kurstan soñ men pek arzulay edim Özbekistana varıp konservatoriyağa kirmeye. Cemil bey o vaqıt meni diñlegen edi, yırlağan edi. De azırla dep programmayı, yılından kel Özbekistana, inşallah kirersiñ. Konservatoriyaya. Amma, işte, öyle terbiye babam maña berdi, menden uzaq sen, men seni yollamam, ebet, onı aslı da düşünme. Onıñ içün o zamanlardan qaldı bu. Aliy malümat aytayıq. Qaldı o zamanlardan, babam yollamadı da, şton hocalıq çıqtı, bala çıqtı. Şimdi böyle vaqıtlar keçken soñ, endi çoq adamlar yanıma keleler, balaları Yaş nesilge ders vermek içün ona ebet oqumaq kerek. Onıñ içün imkân oldı da, men geç olsa da oquycam, Alla qısmet etse, inşalla. Menimce, oqumağa iç bir vaqıt keç degil. Öyle şey. Balalarım da oquy, qızım da oquy, men de oqurım. Beraber derske saba turıp beraber gideceğiz. Öyle, öyle. Elbette, bu şaqadır. Afize hanım, bundan ğayrı endi icadiy tarafnı alsaq, işte, Bir kontsert olıp keçken edi mına baarde bizde. Bu yönelişte bir de bir bir tüşünceler, planlar barmı? Şimdi bu yönelişte planlar yoq artıq. Şimdi çalışamız beraberlikte. Mına ilâhiy disk yazılacaq, soñda işlemeler olacaq, gastroller olacaq. Ebette, ya qışqa yaqın belkim kontsert de düşünerik. O Kösterer, inşalla, vaqıt. Bugün kiramet parçaları icra etilecek. Cemil ağa, siz ayttıñız, daa bizim yayınımızda bu yır daa yañğıramağan edi. E, şaşılacaq bir şey, o qadar populâr bir yır, lâkin bizim teleyayınımızda o daa onı çalmadıq daa biz. İşte bugün, inşalla, tırışacamız bunı icra etmeye, bu yırnı icra etmeye. Afize hanım, böyle Tahminen aytsaq, ne aqqında asıl? Ebet, sevgi aqqında. Şi, biz repetitsiya yapqanda, böyle sözlerni diqqat çekende, tamam qadın-qızlar türküsi eken. Çoqusı türküler Olar bizde pek az, e? Pek az, onıñ içün tamam qadın-qızlar içün türkü. Öyle. İşte, qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik bu acayip yırnı Afize hanımnıñ icrasında ve soñra yayınımıznı devam eterik. Kiramet parçaları oldı da olacaqları. Seni çoqtan severim, daralar tuvğanlarım. Amanım, yaş oğlan, yaş oğlan, al meni qaç oğlan, qaç oğlan, aqlım da başıma, başıma, turma da qarşıma. qarşıma. Yağmur yağar yerlere, Selleri gider yere. Yar seni çoqtan sevdim, Bermeycegim ellere. Amanım yaş oğlan, yaş oğlan, Al meni qaç oğlan, qaç oğlan, Aqlım da başıma, başıma, Turma da qarşıma. Amanım yaş oğlan, yaş oğlan, Al meni qaç oğlan, qaç oğlan, Aqlım da başıma, başıma, Turma da qarşıma. Amanım yaş oğlan, yaş oğlan, Al meni qaç oğlan, qaç oğlan, Aqlım da başıma, başıma, Turma da qarşıma. İşte Kiramet parçaları yırını biz Afize hanımnıñ icrasında diñledik, qıymetli dostlar. Endi bizim yayınımızda nevbetteki yırcımız Riana Kadırova. Riana endi sıq-sıq bizim yayınlarımızda iştirak ete. Elbette, seyirciler de onı, nasıl aytam, endi başqaca oña baqalar. Ve çoqusı seyirciler, mına, mektüpler kele, telefon açalar, aytalar ki, Riana bam-başqa oldı, yahşı tarafqa deñişti. Cemil ağa, bu demek, Büyük işniñ bir neticesi ola yavaş-yavaş. Elbet, endi üç yıl biz çalışamız Riananen. Daa ne mümkün aytmağa, yaqında Romaniyağa baracamız, qısmet olsa, öz sanatımıznı anda kösterecemiz. Ve mahsus seçtik bir qaç tane çöl yırları ve inşalla Riana bu yırlarnı icra eter anda da. Riananıñ qolunda şimdi qısasa bağlama, endi üçünci yıl tırışa bu çalğı alette çalmağa, ögrenmege. Ve bir qaç kere endi bardı Türkiyege, anda da iştirak etti festivallerde. Demek, inkişaf kete. Daima çalışmaq kerek. Elbet. Bir de bir şeyni elde etmek içün, qıymetli dostlar, biz de çalışamız siz içün. Lâkin ne qadar çalışsaq da, er şeyniñ başı olğanı kibi, soñu da ola. Biz yavaş-yavaş yayınımıznıñ soñuna yaqınlaşamız ve endi yayınımıznıñ soñunda böyle acayip şeñ yır, bu, añlağanıma köre, siz endi aytıp keçtiñiz, Çöl taraflarından, bu asıl da Yoq, bu qırımtatar yırı. Bu, yoq. Bu türküni mülkün eşitmeye toylarda, qırımtatar toylarda, neçündir bu yır pek populâr oldı ve pek çoq çalğı taqımları bu yırnı öz repertuarına aldılar ve toylarda çalalar, icra eteler. Biz de aldıq bu yırnı, lâkin biz aldıq kitaptan Ondan da ğayrı ögrendik internet vastasınen. Lâkin bu türk halq şaqa yırlardan birisi, Osman ağa. Türk? Elbet. Qırımtatar yırı degil, Yoq. demek. Aha, Osman ağa. Riananıñ qarbabası ğaliba Osman ağa, e? Ve Osman ağa ayrı bir selâm olacaq şimdi Rianadan ve episi Osman ağalarğa, belki Ayder ağalarğa, Suleyman ağalarğa. Bizde ise biraz deñişmeler olacaq, Erlan bey şimdi bu yerge oturacaq. Qıymetli dostlar, işte mına böyle acayip şeñ noqtada biz bugün sizlernen sağlıqlaşamız. Bugün sentâbrniñ birisi, men endi yayınımıznıñ başında ayttım, yañı mevsim televizion saasında çalışqan insanlar içün ve emin oluñız, bu yañı mevsimde sizlerni daa çoq-çoq meraqlı yır ve nağmeler bekley. İşte daima ATR ile olıp, Yırla sazım programmasını seyir etiñiz. Bugünge ise sağlıqnen qalıñız ve yayınımıznıñ soñunda acayip şeñ Osman ağa yırı.